Tranquilo. Como todos los días. Me invitan. Ya mira, viernes, sábado, domingo, puro Fortnite. Nada que oro, puro Fortnite. Pero, pero. Si es jueves y viernes. Ya, pero desde el viernes jugar Fortnite, pues. Ajá. Leatherface. Leatherface. Pero el viernes caemos en aterrizaje afortunado. Tú no eres tortuoso. Johnny Cage. No, aterrizaje afortunado. ¿Por qué no? Dice aquí, doble. Utiliza Mimi para crear dobles que imiten tus movimientos. Ya ver eso. Sub-Zero. Sub-Zero. Perdí dos ricitos de hielo. Sí, yo sé que dice pasarlo igual. ¿Cómo se activa esto? A ver, a ver. Ah, ya. Puta, pero actívalo, pendejo. No, voy a jugar nomás con el de puñetazo, nomás. No te ha llegado un peso. Ya, pero más no lo diciendo, oh, se va a ir a la luz. Pero bueno, mañana es normal y sí se va a ir a la luz. O la próxima temporada solo dura un mes, ¿verdad? Sí. Para que metan a deriva. Ajá. No más pido que no metan un skin que ya tengo. ¿Que tú tienes o que no tienes? Que ya tengo, que no pongan skin que ya tengo. Que metan a más la temporada 5 y la temporada 9 que no la conseguí. Faction Battle. Pendejo, se queda 2 niveles. La temporada 9 que estaba jugando puro creativo y no subió nivel. Faction Battle. Faction Battle. Da putaria. Faction Battle. Challenge accepted. Matar o Liu morir. Kang. Liu Kang. Takeda.
A la verga, Diego Miranda. Oye, además, tío, ayer ganaron el torneo o no ganaron el torneo con este man. ¿No lo ganaron? Ah, ya está. Sí. Ah, ya, qué pro. ¿Cuál es el problema, Lucan? Ya voy a ver. Compruébalo tú mismo. Round 1. Fight. ¿Qué dice este weón? Puta. Ay, ay, ay. Pero... Ya está, uy, Dios mío. Round 2. Fight. Puta, no me quiere salir. Chucha la madre. Vamos con brutality, perra. ¿Lo intentamos de nuevo? Takeda wins. Ganar o morir. Con Rosana Arquette. Si en tu lobby te salen las skills predeterminadas en consola, pues debes de hacer esto. Ah, ya mismo, ya mismo. Round 1. Fight. Ah, ah. Este huevo de sorpresa Miranda que se va a FK en medio torneo. Ay. Toma, te fuiste. Estoy cansado. Pero tú, la linda parte de vivir. Vaya, duele con solo mirarlo. ¡Toma! Perra. Cabeza hueca. Takeda wins. Flawless victory. Cabeza hueca. Dejen de salirte. A ver. Esta es una opción muy simple con la que nos ayudará a poder ver estas skills. Lo que debemos de hacer es eliminar nuestro juego. Ya sabes, tienes que eliminar el juego. Scorpion. Ay. Se le puso enfermo. Liu Kang. A ver. Y volverlo a instalar para que nuestros archivos estén lo más actualizados posibles. Tranquilo, señor, hice lo que podría. Tranquilos. Estás maldito. No lo sabes, Lucan. Sé que las maldiciones. Round 1. Fight. Ya voy a ver.
Puta, la cagué. Oye, ¿me salva? Para mañana. Está bien. Vamos. Toma, te fuiste. Round 2. ¿Qué lana? Fight. Toma, con Vitality. Fatality. Ay, Dios mío, brutality, fatality, brutality, pendejality, Victory. brutality. Sexuality. Sepexality. Es cuando el man se sale.